Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan, titiang Made Sukada Nekarang, prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dane, rahinane mangkin, Wraspati Pon wuku Landep, tanggal 18 September warsa 2025. Inggih, sane mangkin aturang titiang orti sajangkepnyane. Pamiarsa, wantuan sayan nglimbak saking para donatur wusan banjir ring galahe lintang. Sakadi donatur saking Denpasar sane ngicenin wantuan majeng korban banjir ring Bali, inggih punika ring Pekambingan, Pulau Biak miwah Jalan Ahmad Yani, Denpasar. Wusan banjir ageng sane nglintang ring Kota Denpasar galahe lintang, wantuan sayan nglimbak antuk naas tetegenan para korban banjir, para relawan nglimbakang parikrama sosial malarapan ngicenin wantuan marupa sembako, obat-obatan, selimut, pangangge miwah sane lianan. Paiketan dane maprakanti sareng relawan tiosan antuk ngicenin wantuan inggih punika ring Jalan Pekambingan, Jalan Pulau Biak miwah Jalan Ahmad Yani, Denpasar. Paiketan dane ngaptiang wantuan inucap sida ngwantu saha ngibur para korban antuk trauma banjir sane karasayang. Jadi kita bergabung dari komunitas Singaraja itu lebih banyak dia memberi, apa namanya, pengobatan, obat-obatan, selimut, terus sabun, sampo, alat-alat mandi beserta pakaian dalam. Jadi sekarang kita ini sementara masih ada di Jalan Pekambingan untuk pemberian bantuan tahap awal. Nanti yang kedua nanti kita di Pulau Biak dan selanjutnya akan ke A Yani. Ya, semoga bermanfaat, sangat membantu buat saudara-saudara kita yang kena bencana ini. Semoga bisalah, bagaimana kita bisa menghibur juga atas trauma yang diderita pada korban-korban bencana sekarang ini. Andika, Bali TV. Pamiarsa, risampun banjir sane nglintang ring Bali, pemerintah raris digelis pacang laksanayang normalisasi Tukad Badung. Pangupaya inucap antuk ngwaliang kawigunan tukad dados genah embahan toya. Wali Kota Denpasar, I Gusti Ngurah Jaya Negara maosang, yening normalisasi pacang digelis kamargiang, pangupaya nampenin pikobet luhu selantang tukad taler sampun kakawitin. Rauh mangkin, sampun wenten pat genah sane dados pangawit pamargi inucap, tios pikobet luhu, sedimentasi taler kauratiang ring sajeroning nglaksanayang normalisasi. Manut dane, kawentenan tukad ri tepengan mangkin sampun asah sareng material sedimen tur muatang digelis makeruk. Menutupi sungai itu sampai ketinggiannya rata dengan ini, bandaran di atasnya itu kita sudah turunkan dua alat berat kemarin, di sana sudah normal. Nah, setelah kita sisir, sekarang lanjut di yang di, apa namanya ini, BCA. Setelah BCA baru lanjut ke selatan. Kita terus sisir ke selatan. Nah, sebenarnya sudah ada juga kerja yang di Nusa Kambangan. Kita ada empat titik. Nah, setelah itu kami sudah mengajukan kepada BWS, pada Kasubdit dari Jakarta hadir, bahwa harus ada agenda normalisasi Tukad Badung karena ini kewenangan BWS. Dan itu sudah diajukan, lagi dihitung anggarannya. Pengerukan gitu, Pak? Ya, sedimentasi itu harus dinormalisasi. Nah, normalisasi itu sekarang kan terjadi dari sedimen. Kayak ini kan, dilihat tadi sungainya kan rata dengan, apa namanya, drainase yang ada. Nah, itu yang akan dikeruk. Mudah-mudahan, memang itu butuh waktu yang panjang, tapi udah mulai akan dikerjakan, baik dari sisi kebencanaan. Kalau anak-anak sungai itu, Pak, melihat? Ya, itu kan ada part kita yang ada Tukad Mati. Itu juga sudah dilaporkan karena bagaimanapun itu adalah dari BWS punya kewenangan. Kita sudah sampaikan, kita hanya Tukad Mati dan ini Tukad Badung yang menjadi sentral. Jaya Negara ngawewehin, Tukad Mati taler sampun polih urati saking Balai Wilayah Sungai BWS, mawinan wenang normalisasi tukad kasayubin olih lembaga inucap. Tukad Badung dados genah sentralnyane mawinan genahnyane mautama pisan dados genah embahan toya ring Kota Denpasar. Bunga Widrayani, Bali TV. Indik wesanan luu banjir, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. pelopor baja ringan kuda-kuda Jaindo sejak tahun 2000. Bahan zam mutu baja G550 dan ZG90. Bahan galvalum mutu baja G550 dan AZ100. Perhitungan struktur pakai software Jaindo Research. Garansi struktur 10 tahun. Hubungi kami, CV Karya Gedong, Jalan Tukad Musi 7X, Denpasar. Atau di 081 2391 2361. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, died, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood called cell-free DNA. Empat, ngepat juga. Ya. Bunga empat. Tumpeng alit-alit iki papat. Nganggén sampian pusung matulang lindung wastané nganggo bayuhan Wraspati Kalpa, langsung personilipun dadi pengulapan yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil. Pamiarsa, banjir sané katahnyané makta luu mawasana ring kawéntenan Tukad Badung, sané sida nangiang pikobet majeng palemahan saha kaséhatan pakramané. Kawéntenan luu banjir sané nglintang inucap sampun mabo bengu ring wewidangan tukad. Asapuniki kahanan Tukad Badung ring Banjar Samping Buni, Désa Pemecutan Kelod, Dénpasar, kapanggih akéh luu miwah limbah rumah tangga salantang embahan yéh tukadé. Wusan banjir, kramané uleng antuk mresihang paumahan miwah wewidangan saking endut, tur ngutang luu banjir ring sisin tukadé. Madé Subrata, krama Désa Pemecutan Kelod marasa osah ring kawéntenan luu sané sampun ngosek sisin tukad sané ngawinang panyungkan miwah sampun mabebengu. Pikobet inucap dados uratian instansi sané mapaiketan, mangdané digelis karesikang. Cepat diselesaikan dengan cepat, Pak. Soalnya di sini akan menjadi, biar jadi penyakit gitu. Banyak sekali bau-bau busuk, apa segala macam tuh. Tapi memang nggak bisa berkata apa-apa nih. Iya, Pak, gitu ya. Wusan banjir, pemerintah sampun nglimbakang wantuan majeng para korban banjir. Tios punika, pemerintah kantun uleng antuk mresihang wewidangan Peken Badung. Krama ngaptiang salantang tukad kantos ring tebén sida digelis karesikang, mangdané nénten nangiang pikobet anyar. Winata, Bali TV. Indik kramané masikian mresihang sisan banjir, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut. Ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras ke pelanggan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut. Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 akan di pura ini dapat dikelompokkan. Ratu Penatih, apa ngenten, penyungsung sejebag jagat Pejeng. Pengempon titiang selaku anggen pangayah niki pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Pamiarsa, panyiuan baga kramane masikian antuk mresihang sisan banjir ageng ring Peken Kumbasari saha Peken Badung. Muatang galah sawatara rahina antuk sida becik mresihang luu sisan banjir inucap sane kawentenannyane kantos panyatusan ton. Panyiuan baga kramane ngawit saking TNI, Polri, komunitas ojol, siswa pelajar, komunitas silat, pegawai negeri sipil miwah sane lianan, mapupul ring Peken Badung antuk ngwantu mresihang luu sisan banjir ageng sane nglintang ring Peken Kumbasari miwah Peken Badung, tanggal 10 September ne lintang. Parikrama inucap kaenter olih Dandim 1611 Badung, Kolonel I Putu Tangkas Wiratawan. Kramane kapah dados sawatara kelompok antuk kauduhang mresihang genah-genah sane kantun cemer. Menteri Lingkungan Hidup dan Kehutanan, Hanif Faisal Nurofiq maosang, muatang sawatara rahina antuk mresihang luu sisan banjir ring kalih peken inucap, mawinan kawentenannyane kantos panyatusan ton. Semuanya unsur TNI, Polri, Angkatan Laut, Angkatan Udara, kemudian masyarakat, semua ada, NGO, ada ojek, semuanya, Pak, banyak sekali. Ada pencak silat, jadi semuanya dilibat, pokoknya semua pihak wajib begawe bersama. Ini mungkin perlu beberapa hari ya, Pak, untuk menyelesaikan sampah-sampah yang masih tersisa di sungai-sungai dan drainase-drainase yang menyumbat air, karena kemungkinan hujan akan masih tetap turun, gitu ya, Pak. Raris Danrem 163, Wirasatya Brigjen TNI Ida I Dewa Agung Hadi Saputra maosang, nyabran rahina 500 diri personel tedun antuk mresihang kalih peken inucap. Personel sane katedunang inucap pacang rajeg kamargiang kantos kawentenan peken sayuakti bersih, tur krama miwah pedagang sida mawali maparikrama sakadi jati mula. Ini kita melakukan kegiatan pembersihan kurang lebih bergabung semua komponen masyarakat, termasuk juga TNI kami kerahkan kurang lebih lima SSK, yaitu 500 orang. Sehingga bukan hanya sampai di sini saja, tapi berlanjut sampai dengan bersihnya pelaksanaan kegiatan ini bersih betul, total, sehingga para pedagang di Kumbasari, termasuk juga para pedagang di Pasar Badung lebih cepat beroperasional. Peken Badung miwah Peken Kumbasari, pinaka genah sane pinih ageng keni wesanan banjir inucap. Makakalih peken inucap dados fasilitas umum sane magenah ring tengahing kota. Sawatara duen krama miwah pedagang naenin memem banjir sane nenten sida kaselametang. Rai Suantara, Bali TV. Indik disiplin nampenin wisman sane maswagina ring Bali, orti punika jagi katur malih ajebos. Saksikan Bali Playlist setiap hari pukul 13 dan 14 WITA hanya di Bali TV. Pamiarsa, kawéntenan turis asing sané maswagina ring Bali dados uratian daweg sawatara warsa ungkuran. Duaning sampun sué pisan polih urati olih baga sané mapaiketan, nanging kawéntenannyané sayan akéh ring Bali. Akéh oknum wisatawan sané nénten ngawigunayang becik izin tinggal visa, mawinan ipun maswagina ring Bali, nampénin pikobet inucap Ketua Pengurus Cabang Federasi Serikat Pekerja Pariwisata Kabupaten Badung, Slamet Suranto maosang, samian baga ngawit saking perangkat ring ulu kantos tebén, mangdané disiplin ngicénin penampén. Cutetnyané, wisatawan sané rauh ka Bali majanten madué wates galahnyané. Yéning kaurati becik, baga saking imigrasi sida nyelehin kawéntenan wisatawan asing salami jenek ring Bali. Asapunika taler, kramané taler sida masesela majeng parikrama wisatawan sané meneng ring wewidangan suang-suang. Pét pradé manggih pamurugan, mangda sida kauningin ngriinin. Nah, apabila ini dilakukan, kemudian juga peran serta masyarakat, menurut saya, ini juga tinggi sebetulnya, harus bisa terlibatkan. Karena pada saat tamu misalnya, kalau kita di dalam kehidupan di masyarakat, tamu ini cukup lama tinggal di sini. Dia wisatawan apa? Dia apa? Kan itu bisa dikomunikasikan. Nah, pada saat wisatawan bisa dikomunikasikan oleh aparat, siapa pun, nah, ini kita semua memang bertanggung jawab, itu bisa dikomunikasikan, maka itu akan lebih agak sedikit gampang dideteksi. Sebetulnya wisatawan-wisatawan yang menyalahgunakan visanya, izinnya untuk wisata menjadi kerja, ini kita lebih awal bisa kita lihat, bisa kita antisipasi. Paiketan dané jeje, yéning nénten katampénin becik, majanten pamikarya lokal nénten molihang selah. Kawéntenan wisatawan asing sané jenek antuk galah sané sué ring Bali patut kayatnain. Bagaimana menangani wisatawan yang menyambi atau wisatawan yang dengan visanya wisata tetapi ternyata bekerja di sini. Nah, ini tidak ringan karena seluruh pihak harus. Maka saya bilang tadi, kedisiplinan mulai dari tingkat atas sampai kita masyarakat untuk berkomunikasi, untuk menyikapi ini. Andika, Bali TV. Pamiarsa, orti iwawu pinaka orti panguntat wenginé mangkin, ngiring rereh gatra anyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dané saha nglungsur mapamit. Om Santi, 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 Om.